Ti Masakbayan. Ti napalabas, impaampon ni Ella ti may sakadagiti singin nga anak na, nga agnagan iti Gerald. Iti sabali a bangir, nakapasa akas eskolar ni Roger, akasingin ni Gerald. Nakasagana daytoy amapan iti syudad ti Manila, tapno aginrol, akadwa na ti gayem na ani Jerome. Kabayatan na, nakapasamot ni Verna kas eskolar. Kayat na nga itulod daytoy ni Gerald iti Pierre, tamapan mat aginrol iti syudad. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaano ka diti papan nyo? Into no may alawas. Nga madamot ta ni Devi ako na makaduam. Kayat mo asawan. Di nak masango nga itulod. Adda ngamin importante a papanak. Anya ti klase makayan-ayat. Adalang arudan papanak. Di nak pa'y itulod. Ditakan. Pimanawan. Nasakit tinagam na. Pasensya ka na, Verna. Ngam saan kamot ngamin nga ay-ayaten. Napintas ka. Ngam saan ka atayp. Apay gayam. Apay akas tatilangam. Anya ka diti parikot. Kasuron ko launay day Gerald. Ikarigat kalipatan. Dahil ti kasayaatan a desisyon mo gayam. Idi pala ko mga inaramid mo dayta ah. Saan ka di arumbang nga itulod na kuma? Mas daawak mat iti dayjay akaayan-ayat mo. Ay, kasano nagbalin dayjay akaayan-ayat mo? Inaram nakmat. Gaputay ayatag. Sinong batak mat? Panagkunak, kung kuna na lang ti panagaram na kan ka. Adda ayamot kasta akaayan-ayat. Iyarig ko iti ice ti puso ng agayat. Awan pulos bara na. Bro, amom ka din dagiti na duma-duma pa sa ti Manila? Saan nga rod bro? Agpada ta a probinsyano amapan iti syudad ti Manila. Sana bali bro. Agdaigom ko ama pa. Agdiretso ta iti pagadalan. Iti asidag namat. Isu tayan ti dormitoryo. At damat restaurant iti asidag ti dormitoryo. Sana bale? No agbayag tayo jay. Amutan to ti pasikot-sikot iti Manila. Amo talakit iti pagadalan kan dormitoryo. Saan ta na mapukaw? Kasano ko maamapukaw ta? Kat saan tamat amapan agpasyar? Kat kalpasan ti klase, dormitoryo adagos. Anya pa'y ngay no di kasta. Inton amutan ton dagiti nagduduma pa sa ti Manila, intan tumat agpasyar, bro. Damag ko anapan kano ti kaayan-ayat mo iti Manila. Di mo ka diin tulod. Imbaga na nga itulod ko. Ngam, aday naramid ko nanang. May saak a babae. Masaktanak lakit di, no di nak itulod ti kaayan-ayat ko iti papanak. Diyak man mo. Ngam saan ko ako rusunada ni Verna. Apay nga rod nga inaram mo. Kaasimot di tao. Napintas mat ni Verna, nasingput pay. Diyak amo nanang. Agpaisutay ko nada. Asaan ama isuro ti puso nga agayat. Ngamdakkel akam mali ti inaramid mo. No saan mo akapkap na kanti may sa babae? Saan mo nga arman? Kunak ano di naksungbatan. Di ka di maasikan kuanan wag sakit tinakam na kan ka. Madi ti mang pasakit itinakam ti pada a tao. Gayam, dandani tayo kanon iti syudad ti Manila. Ang apay analiday kalatta. Nasakit tinakam ko iti inaramid ni Gerald. Pinagang angawan na ti ayat ko. Saan arumbang apagladingitam dayta? Nasaysaya at kiti ta itapay laeng, naduktalam asaan anapudnukan ka. Makapungtutak iti inaramid na. Ay nagayam, libatam laengan. Saksaktam laeng tiriknam iti kastangar aramidang. Linuko na ti panagayat ko. Napudno akunay kan kuana. Libatamon ko nakmat.
Tapno maka-move on ka. No agkita kami pa'y. Tsak amo na niya ti aramidag kan kuana. Bye-bye amon kunakmat. Anya nga rod ngay. Adda ditan. Nailawan kan anangayat kan kuana. At datan dito'y pagadalan. Ijay mo tayan ti dormitoryo. O kita mo, nakasurat ti dormitory. Un nga agpayso. Ay, sa pulan ta ti agdudumang nga opisina dito'y pagadalan. Tagin roll ta. Wen, kalpasan na. Inta agim tuod di ta dormitory ti lalaki. Bareng saan pa'y anapuno Itikas ta. Saan ta maawanan iti pagdagusan. Ay, katuon bro. Ay, bro. Kitaam ka diti pada ta akasangsangpat na. Madlaw a probinsyano. Pakun amat a probinsyano. Kitaam ani. Adamat igam na ama pa. Ha? Ayun nga agpayso. At damat gayam kadwa ta a probinsyano. Ay, imbaglakit din. Tabakan ti daytoy dua nagabay akatre dito'y dormitory. Un nga rod bro. Nagasat ta. Naka-enroll ta. At dapay pagyanan ta dito'y dormitory. Bro, kitaam ti nakita ta itay a probinsyano. Umaymat siguro agkita iti bakanti a pakidagusan na. Piman mat tagmay maysa. Imbag ka data tadwatang agkuykuyog. Nulakat na saya at ti kababalin na. Gayaman ta. Tapno at damat kadkadwa na. Wen bro. Pimpiman ti itsura na. Siguro. Numay may sakmat nga imay dito'y. Sigurado akas taakmat. No awan ka matakadwak nga imay dito'y Manila, bro. Saan ako na nagpatuloy? Ijaya kon probinsya anagadal. Hello, Mami. Nakaawag kayo, Mat. Nakadanon kayo ka din dita syudad ti Manila, anak ko. Kanandanon mi, Mami. Awagan pa ni David ikasinsin na nga da dito'y Manila. Umay na kami sukunan dito'y Pierre. Kasta ka di, anak ko. Mala, agan-anad kayo dita, ha? Uray da kayo, Mat, Mami. Agan-anad kayo, Mat. Ay na, anak ko, saan asyak ti panunutom? Da kayo adita, ta saan nyo pa'y akabisado dita Manila? Saan kami ang mapukaw, Mami? Ijay laang pagadalan kan boarding house ti pagyanan mi. Alang nga rod, anak ko. Agan-anad kayo akanayo, na? Mangnamnama kayo, Mami. Sige nga, Rodan. Bye. Kastoy gayam ti babalay diti Manila. Saan akas ijay lugar tayo? Nga adayo ti Kaaruba. Naangot pa'y ti kanal. Imbag ano saan nga agsakit dagiti tao dito eh. Naira na lakit din adito ti ayan ti boarding house ti kasinsin ko. Squatters area kano dito eh. Umalis tanto ko man, no adda masarakan ta iti asidag ti pagadalan. Wen gayam. Makasapol tanto siguro no agbayag ta dito Manila. May mayat ko ma, no agawid laangan dagitoy nga squatters si Jay Probinsyada. Wen may mayat ije probinsya apagyanan, ta presko ti angin. Saan akas dito'y anagangot ti malangab mo nga agtangaod kadagiti kanal. Bro, may mayat sa numapanta dita pagadalan. Intabiro kan ti classroom ta. Mayat sang agpayso. Amun ta. Tapno saan tantong agbirbirok inton pa nagsisarak. Kalpasan na. Padasan tamot ti mapan dita restaurant. Iti asidag ti pagadalan. Sos. Di mo ko naan nga ijay ti panganan ta. Pangkitaan ta. No saan unay anangin na dagiti lako da amakan. Sige. Bareng no saan anangina. Ket ijay ta amangan. No badama ti eksamen tayo. Sigurado laki diya saan ta amasangot ti agluto. Ijay tanto namangan. Angam no nangina. Ay, ano santan ti agluto? Anyapay ngay bro. Masapol nga aginot ta. Taadayo ta kadagiti dadakkel ta. Uray ko no baknang tayo. Ngam saan mat nga rod.
Napaikawa mo ti kastoy. Nagpamanilan ti anak ko. Agmay-may sa akon di ti balay. Kumusta nga tamot to ni Gerald, akasingin ni Roger? Mailiw akon kankwana. Diyos ko, sapay ko mataag kita kaming tumatlaang. Pangaasim apo, taitulok mo kuma, nga agkikita kaming tumatlaang iti masakbayan. Idilim mabasak ang nagapo iti tiyandaan. Nakitak nga adda kaduam ang babae. Asino ka di dayjay? Ni Melva dayjay nanang. Katrabahwak iti kupraan. Adda manan di pa nakakitak adwa kayo manan iti may sa restaurant. Adda ka di rumbang amaamwak. Isu ti kayat ko akat ako nainay nanang. Kat kasano ni Verna? Nag-break kayo ka din. Madlaw namat siguro asaan ko akayat. Napimpintas ka di pa nagkitam ka ni Melba ngam ni Verna. Para kanyak, napimpintas ni Verna, nasingpet pay. Saan kami siguro nga kagasat kini Verna nanang? May mayat no kasaum analaing ni Verna. Ag formal break kayo, sakbay nga isukat mo iti sa bali. Oh, nakasagana ka din? Mapantan iti pagadalan. Intamat again roll. Kan pasyaran ta ti pagadalan. Tapno ammo ta ti sir kantain ton sirek. Imbagkan ka ta scholar ka. No apay matadyak na ka pa sa iti examen. Inta nga rudan. Sapay medyo adayumat dito eh. Sige, naibaga ti kasinsin ko nga adda ka no nalaka apanganan iti asidag ti pagadalan. No saan ta makaluto iti balunan ta. Mabalinta ka no ti mangan ijay. Inta nga rudan Itay pa'y anak karubwat ta. Ngam di ta pa'y lamapan. Nasawartan ti pagadalan. Nakita tamat ten dagiti na dumaduma a classroom. Amutan ti papananta intun madanon ti sarak. Adupay mo ti kakadwatang agdadamo. Nang ngagkuti saritaan ti daduma itay. Imbag ka no, tay may damot kinita dagiti agbalin a classroom da. Mabisinak pa yan na nagsursur. Ay, oray siyak nga rod. Mabisinak mat. Ay, intamangan di ta asidag. Aguray ka. Nabati matiwalit ko ije dom. Siya akong titaya. Tasikan tumat intun sumaruno. Oh, ayos nga rod Ala, inta nga roden. Tamabisinak una yan. Bro, makitam ka di dagiti dua babae a sumungad. Ay, uwin bro. Ay sus, nagpipintas da si ka. Nang runa dyan nakablo sa iti pink. Ay na, nagpintas. Anya nga tatinagan na. Bro, kimita ditoy. Apay anas daaw da nakakita kan ka bro. Kinusilapan nak iti nakatadtadam tinakapink. Apay nga ta? Mas daawak man ngagpayso. Asitgak, tadamagak no apay. Sige bro. Ala, ingkang arodan ta urayan ka dito Kita am na kusilapan na ka. Nga payso. Mas daawak man iti dayta na pintas. Anya nga tatibasol ko kankwana. Adda dito'y dayta lalaki. Apay asan anak ikuyog ka data? Mas daawak nga rod. Kita timakdar. Kat umasidagan dito Agbabawi no apay nga inasitgan na ta. Anya nga'y aramidam. Nasakit unay ti inaramid na kanyak. Ipariknak kankwana no kasano kasakit ti inaramid na. Ay, gayam. Agtanang kalaang Dayta, asidagan. Miss, adda ka di basol ko kan ka? Tadamagang pailaan. Adoy! Anay ko. Nagturit ka pailaan nga agin dadamag, Mr. Gerald Douglas?
Ha? Saan a Gerald Douglas tinagan ko? Di mo na yun ang tibasol mo, kanyak. Ulbod. Ha? Intan, Devi. Panawan ta daytoy nga ulbod. May kan. Ay, hindi nakiguyod ang gayam. Ay, agtanang ka. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.